So, hello, welcome everyone to this week's GYMSTREET live webinar for our Japanese community. こんばんは。本日のジムストリート日本語版のウィークリーライブウェビナーにようこそお越しくださいました。Now, today we will show you a somewhat altered version of our regular information presentation. 本日は通常のインフォメーションプレゼンテーションの少し改訂されたバージョンでお送りしたいと思います。And at the end, you will also get just a few updates. そしてこのプレゼンテーションの最後に、いくつかのアップデート事項を、申し上げたいと思います。All right, guys. In that case, let's get going. So, why do I show you this slide at the beginning? That's because I'm today going to use some of the slides that we have used last year when we attended the Crypto Expo in Dubai. なぜ私たちがこのスライドでこのプレゼンテーションを始めるかと言いますと、こちらのスライドが、ちょうど私たちが去年ドバイで行われた暗号資産のエクスポに参加した時にの写真です。So that's where we also won the Most Innovative DeFi Project 2022 Award. そこで私たちが受け取ったのが、2022年の最も革新的な DeFi プロジェクトという賞でした。And of course, just like all the projects that were there at the Expo, we also had the chance to show GYMSTREET to the audience that attended the Crypto Expo Dubai. そしてもちろんそこでも他のエクスポに参加していたプロジェクトと同様に私たちもそのドバイでのイベントの皆さんに私たちのプロジェクトをお見せする機会がありました。Now, since we are having Dubai here as to build some context, I would also like to kick it off with a real life example based on Dubai. ドバイの話の延長線上として、ドバイの本当の世界での例を出したいと思います。Now, just to give you some perspective, we put together a few examples, Dubai then and now. So what did it look like about 30 years ago, and what does it look like today? もう少し皆さんにも情景が見やすいように、ここに2つの写真を出しました。一つが30年前の過去の写真で、右側にあるのが現在の写真になります。And now I want you to imagine if you had the chance to travel back in time to the year 1990 and purchase a piece of land right here in the desert, knowing that 30 years later it would be populated like it is today, would you do that? そこで皆さん、もしも1990年に皆さんが戻ることができ、未来にはドバイがこのような発展を遂げ、大都市になることを知っていながら、この砂漠の土地を購入する機会があったとしたら、皆さんどうするでしょうか？ And we have yet another example from Dubai. Right here, we're seeing Dubai Marina. And this is looking only over the course of 20 years, how the area has developed like crazy. こちらはもう一つドバイの例ですが、こちらはたった20年前のドバイマリーナの様子と現在のドバイマリーナの発展した様子です。And then yet another example, now we're looking at downtown Dubai. And here again, would you have had the chance to purchase, your piece of land right there in the desert, knowing that someday it would become or look like this? Would you think that this is an awesome opportunity to take advantage of? もう一つ例ですが、ドバイのこちら20年前の中心地の様子です。それが現在ではこのように大きな発展を遂げるということをもしも知っていたならば、当時その砂漠の土地を購入したいとは思いませんか？ And the reason why are we showing these examples is mainly to illustrate that, look, 20 years ago, there was only desert.
Now there's downtown Dubai. What makes the value go up? なぜこのような例をお見せしているかというと、たった20年前にはこのような砂漠だった。で、今現在は中心地になり、大きな街になっているということで、何がそのような価値を生み出しているのでしょうか。I mean, there are many very impressive buildings, that you can see there now. So would you think that the buildings are making up the value of that place today? ご覧の通り、巨大な素晴らしい魅力的な建物がたくさん建っています。この建物がこの土地の価値を出していると思いますか？ So if you were to think, yeah, of course, I mean, it's the area has developed like crazy. Look, all these skyscrapers and the streets that are there now compared to the desert back then. Of course, that's the reason why it goes up in value. そこで、もちろんだ、このような土地の発展は建物にそれが映し出されていて、建物の発展を見ればその価値が明らかにわかるという方もいるかもしれません。Now, if you're tempted to answer that question with a yes, I could understand, but then I want to drop yet another question. Would the value also increase even today with all the buildings and streets that were built here, if there was no one there to populate that area? 先ほどの質問に、イエスで答えても、私は、その答えを尊重しますが、もしもこの土地が現在このように開発された後でも、もしもここに住む人口がゼロだったとしても、同じような価値があると思いますか？ So despite the fact that Dubai is a very impressive city, the value is not coming from the buildings itself. The value is coming because many people want to go there, live there, go there on vacation, and thus there is an increasing demand, an increasing population, and that is actually what makes a place valuable. これだけ発展を遂げたドバイですが、その価値はここに住んでいる人の数、そこに住みたいと考えている人の数から来ていると考えられます。All right, and now let's move over, as we just mentioned, the increasing demand to our topic of today's presentation, which is the metaverse. ここでそのドバイの土地への需要が急成長したことにつなげて私たちのメタバースのお話を始めたいと思います。Now, as you will learn today, here at GYMSTREET, we're about to build the first financial district in the metaverse. 私たちはジムストリートを通して、世界初の、経済メタバース内での、経済街を作ろうとしています。金融街を作ろうとしています。And last year at Crypto Expo Dubai, I showed the people this slide saying, look, if you were to acquire real estate in Manhattan, where Wall Street is located, it cost you $13,422 per 1 square meter in the second quarter of 2022. It was like that. 去年、エクスポで皆さんにこのような同様の話をした際には、マンハッタン金融街で1平方メートルの土地を購入しようとすると、ご覧の額13,422ドルも、かかりました。And now I updated that information and we look at the fourth quarter of 2022. And look, the price has even gone up within a matter of month. Now you have to pay more than $14,000 per square meter to acquire real estate in Manhattan. それを今現在2024年第4四半期の情報にアップデートしますと、このようにさらに上がり、1平方メートルあたり14,058ドルにもなっています。これだけの額が
マンハッタンで土地を購入しようとするとかかります。Now, this information is targeted mainly at businesses, as here with GYMSTREET, we also bring in new business partners to open up their branches in the financial metaverse. この情報は、特にビジネスに対して、向けて発信しています。So, assuming you are a finance company and you want to acquire real estate in Manhattan Island, you would have to pay loads of money to be able to do so. So why not just place your business in the financial district in the metaverse and reach even more customers that way at a lower cost? ここでもしあなたがビジネスを持っていて、マンハッタン島のような、人口の大きいところで新しい視点を開設したいと考えているのであれば、同じような効果を低コストでより多くの価格にリーチできる私たちのメタバースを使ってはみませんか？ Because, I mean, Manhattan, it's a great place. You know, Wall Street is located there. However, you have to pay high amounts of money to get your real estate there. And then you can only reach customers who are located right there. なぜならば、マンハッタン島で土地を購入し、そこで支店を開設すると、そこに住んでいる方にしか、届くことができません。Now, we are building a very similar place, the first financial district in the metaverse, where the business partners get the same opportunity, you know, to present their business. However, in our case, they can reach customers worldwide because we are not limited by borders. 私たちが行っていることも似たようなことですが、私たちには、世界中で、国境なく世界中の方が参加することができます。私たちの、世界初の金融街メタバースでは、マンハッタン島よりも、広い幅の人にリーチすることができます。But then, as there's already a trend that has, you know, started to establish, the metaverse is catching up. ですが、メタバースも、現在トレンドになっていて、だんだん追いついてきています。All right, so here are just two articles to serve as examples that there are also virtual deals of virtual property where people have spent millions to acquire land or real estate in the virtual world. こちら2つのいくつかの記事の例ですが、メタバースのような仮想土地に対し、すでに人々は数百万ドルもかけて購入しています。Now, this may sound crazy at first, but if you consider the fact that we are just at the beginning of a major trend, it's most likely still a very good deal for these early adopters to get in at an early stage, knowing that later on they can reach many, many more customers that way. これを聞いてびっくりするかもしれませんが、こんなに大きく成長していても、まだメタバース界は今後の大きなトレンドの初期段階にあると言えます。ということは、現在まだ初期段階で投資することで大きな利益を生むことができます。And then what's also interesting for you to know, of course, as Metaverse, it's closely related to virtual reality. Look at the projected market growth when it comes to virtual reality. そしてメタバースが VR に密接に関係していることから、こちらの VR 市場の、これからの成長予測を見てください。And as we were in Dubai, we also showed them this example that the UAE Ministry of Economy is about to open up new headquarters in the metaverse. Sorry, could you say that again, please? Like here, as we were in Dubai, we used that example of the
Ministry of Economy opening up new headquarters in the metaverse. こちらの例では、国連が新しい視点をメタバース内に開くことを発表しました。Right? And this is only one example. So in our Korean webinar, for example, I showed them the example that the government of Seoul is doing the exact same thing to open up their headquarters in the metaverse as well. So the people who live there, they can do any governmental business things in the metaverse instead of having to go there in person. 同じようなことを、先日韓国での、ウィークリーライブウェビナーでは、国連ではなくソウルの政府が、同じように、そこに視点を構えることを発表したとお伝えしました。And now we are going to jump to yet another example that illustrates the power that the metaverse provides. そして、ここから、さらにメタバースが提供する、大きな力について皆さんにお伝えします。Now, I'm pretty sure that you know things like this from the real world as well. When you walk around in the city, you see these billboards everywhere. 皆さんも街を歩いていると、このような、宣伝、広告をたくさん目にすることがあると思います。And here again, it's the same thing. The advertisers, they can only place their billboard at a public location in one place where only people will walk by and see it who are from that place. それが現実でも同じで、現実世界に広告を置きますと、そこを通りがかった人にしか見られることができません。And yet they have to pay high amounts in order to place their advertisements there in the public. ですが、そこに宣伝を、広告を設置するための広告費は大きなものがかかります。Now, in our example, they can do the same thing in the metaverse at much lower cost. ですが、我々の例では、彼らのビジネスは全く同じことを私たちのメタバースで、はるかに安い価格で行うことができます。And that's particularly interesting for you since you will be the landowners and these buildings may actually belong to you. Guess who is going to receive a share of the rent so that someone can place their advertisement there? ここで皆さんに想像してもらいたいのは、そのような際に、ビジネスが広告を設置したい際に、その土地所有者であるのは皆さんである中、そこの土地の借地料は誰に向かうのかということです。Now, besides the products that we already have available today that you're going to hear about in this presentation, these are also things that are already being thought of how to, grow this business further and provide you with more ways to participate in this growth process and in all the income streams that come with it. このような例を含め、私たちは常に私たちのメタバースの新しい使用例、そして皆さんにとっての収入源を模索しています。So now that we have built some context for you, some perspectives, let's dive into what we do at GYMSTREET and why we call this the easiest way to experience finance. ここまでご説明した上で、私たちのGYMSTREETがなぜ経済、金融を経験する最も簡単な方法と呼んでいるのかについてお伝えしたいと思います。So I'm in my early 40s, so I don't consider myself that old yet. So I still remember the time, when there were still banks where you could walk in there to do your business by actually talking to someone. 私はまだ40代前半で、
それほどまだ年を取っていないと自分では考えているのですが、昔は銀行に実際に私が赴いて中に入って人と話してビジネスをするという時代があったのを覚えています。However, at some point in time, online banking started to take over. And meanwhile, I think it's for the majority of the people quite normal to do everything banking related from the convenience of their home instead of having to go to the bank. ですが、いつの間にかそれに代わってオンラインバンキングが始まり、いつの間にかそれが大半の方にとっては銀行に行くよりもオンラインで家から銀行のサービスを受けることが増えたかと思います。So online banking does have many advantages, such as it saves you time. You don't have to, go places to wait in line and all these things. And of course, it comes at a much lower cost. オンラインバンキングには、たくさんの利点があります。例えば、時短になりますし、家からアクセスすることでわざわざ現地に赴く必要もありません。さらにその方が安いこともあります。そしてビジネスサイドから見てもその方が安いという利点があります。But let's be honest here. Isn't it also nice if you can go to a place and actually, talk to someone? If you have a question, they can directly answer it to you and to have that human interaction. ですが、正直に考えてみてください。皆さんも実際にどこかに赴き、質問があったら質問し、すぐに答えが返ってき、人と話すことのできる空間があったら魅力的ではないでしょうか。So if there was a way how you could combine the advantages we just talked about that online banking provides us with the experience that we also liked, about the ways we did our banking business years ago. そこで、このオンラインバンキングのこれまで話した利点と、実際に金融を経験することのできる従来の方法の両方の利点を取る、そのような方法があったら素晴らしいとは思いませんか？ And this is exactly what the metaverse can do for us, as it can bring back that experience into the online world. それがまさにメタバースが成し遂げることのできる世界となります。メタバースを通して従来の銀行を経験するという部分をオンラインに取り戻すことができます。Now, in our case, we don't just want to be a bank in the metaverse. We aim to become the whole financial district in the metaverse. そこで私たちに関しますと、私たちはメタバース内の一銀行ではなく、メタバースの金融街そのものになろうと考えています。And earlier on, we spoke about Manhattan Island. So if you look at the shape of our metaverse, it actually looks like Manhattan Island, where the Wall Street is located in the real world. このように私たちのジムストリートは実際のウォールストリート、ウォール街があるマンハッタン島と似せた形になっています。So you can imagine it like the metaverse Wall Street or Wall Street in the metaverse, but we call it GYMSTREET as that's our brand name. そこで皆さんは、ウォールストリートそのものだと考えるかもしれませんが、私たちはこれをジムストリートと呼んでいます。And now let's zoom in a little bit more on our metaverse. ここで私たちのメタバースについてもう少し詳細にお話しします。And that's how you can imagine what it's going to look like. And that's the place where you will be able to experience finance. これが実際にジムストリートの世界となり、ここで皆さんが皆さんの金融を経験することができるようになります。And the way it's going to work, like this, here's one example of our partner company, Alpaca Finance, for the Vault products, that every
business partner will get their own individual, unique building to represent their brand in our financial metaverse. これが私たちの、ビジネスパートナーの一つであるボルトを担当している、アルパカファイナンスの例になりますが、アルパカファイナンスの建物になります。このように私たちのビジネスパートナーは、それぞれ独自の建物をジムストリート内に構えることができます。And now imagine you walk into that building, and that's how our business partners will be able to deliver a whole new customer experience. そこで、この建物の中に実際に足を踏み入れることができると想像してください。それがまさに私たちのビジネスパートナーが達成することのできる金融の経験となります。So we talked about virtual reality, right? On that one slide, and the market growth of virtual reality. 先ほど VR について、そして VR の市場拡大、その成長についてお話ししました。And that's exactly what you're going to get here. You will be able to put on your VR glasses, come into our metaverse, access our business partners' buildings. You walk in there and you can actually talk to someone. You can talk to a service avatar and get information about their products that way, instead of, clicking around on a website. その VR メガネを使い、私たちのメタバース内に入り、実際に人とコミュニケーションを取り、人から情報を得、ビジネスはその場で彼らの製品について説明することができ、ウェブサイトで、得る代わりに実際に人と経験を通してお話しして、情報を得ることができるようになります。And right here we have prepared a short scene of one of our employees who has put on the VR glasses, and right here on the screen next to him, you can join him and see what he is seeing within the VR glasses in that moment. こちら私たちの開発者が登場する短い動画ですが、彼がこの VR メガネを通して見ている世界が右側に映し出されています。And as you're going to watch this now, it's only a few seconds long, you can already see this is our beta version, how we're actually capable of, delivering the results that we're talking about here. これはあくまでもベータバージョンですが、この短い動画から私たちが提供できるメタバースの現実味のある話を皆さんに、見せたいと思っています。All right. And if you ask yourself, okay, well, that's all nice, but how are they going to do that? Well, right here, you can see it. We have our own in-house development team that is, dedicated entirely for us to create and build what we're working at here at GYMSTREET. これはそうやって素敵だけれども、実際にどうやってそのようなプロジェクトを、達成するのかと皆さんお考えになるかもしれませんが、こちらが私たちのインハウスのチームになっています。この開発チームが私たちのメタバースを作っています。And furthermore, we have our own in-house metaverse company where we just, watch the short video. That's the world created by our own in-house metaverse company. さらに私たちのインハウスの企業内のメタバース企業を構えていて、このメタバース企業が我々のメタバースを構築しています。And now I'm pretty sure you may be asking yourself, what's he talking about? Financial metaverse? They have their own metaverse company, but why am I now seeing movie posters here on that slide?
メタバースの話をしていたのに、どうしてここでハリウッド映画の広告を見ているんだとお思いになるかもしれません。Well, the reason is simply that ImmersiveX, our metaverse in-house company, is actually providing the visual effects, for example, for Hollywood blockbusters, such as those that we're seeing here on this slide. それがなぜならば私たちのメタバースを作ってくれている会社 IMFX はこのようなここにある映画のビジュアルエフェクトを担当してきた企業だからです。So we have highly skilled, highly experienced people who are creating the virtual world for us. 私たちのメタバースを作っているのはこのような高い技術を持ったプロの集団であります。And then when it comes to your security, it's also important for you to know that all the smart contracts that are running our platform are being fully audited by two different companies, as you can see right here, which are Certic and PackShield. さらに私たちのプロジェクトの安全という面では、私たちの、プラットフォームを、運営している、動かしているスマートコントラクトが、こちらにある2つの、外部監査会社から、監査済みであります。And you may not know these companies. Those are two of the most reputable auditing companies in the cryptocurrency and blockchain space. もしこの2つの企業を、ご存知でなければ、この2つの企業は、暗号資産と DeFi の世界で、最も評判の良い2つの監査機関となります。監査会社となります。And when it comes to our business partners and own companies that we have integrated already, there are just some examples here on that slide to show you that we are already within the growth process. さらに私たちはすでに成長過程に入っているということをお見せするために、こちらには私たちのビジネスパートナーの一覧を載せています。So there's GYMNET, our own integrated DeFi platform. まずはじめに私たちの、独自の統合された DeFi プラットフォームである GYMNET ワーク。Alongside, for example, LBank and XT, which are cryptocurrency exchanges that have joined the Metaverse as our business partners. そして、XT.com、LBank は私たちのビジネスパートナーに加わった、暗号資産の取引所です。And now, without going into all the details about everyone here on that slide, here you can also see, for example, some of the buildings that all our business partners get from us. Everyone gets their own individual building to represent their brand in our financial metaverse. ここでは一つ一つ詳細にはお話ししませんが、もう一点見ていただきたいのは、このように一つ一つの私たちのビジネスパートナーがメタバース内に独自の建物を構えています。And when you're interested in having a closer look, when you go to our YouTube channel, you will find there the GYMSTREET Metaverse VR Showcase playlist. And there you can watch some short video clips that show you in an short animation, you know, how these buildings are being integrated into our virtual world. さらにもう少し詳細にお話を聞きたい場合は、どのようにしてこのような建物が私たちのメタバースの VR の世界に統合されているのか、私たちの YouTube チャンネルから動画を通してご覧になることができます。And then, what's the way how we're going to get there? What are our steps towards the metaverse? では、私たちはこのメタバースに向けてどのようなステップを踏んでいるのでしょうか。
So now we will start in the future and then come back here into the present. So in 2024, in the second quarter of next year, we are planning to have the full 3D virtual world completely ready and accessible. まずはじめに、来年の第2四半期には私たちの完全な 3D バージョンが始動します。In the meantime, we also want to provide you with what we call the 2.5D version, so like a bird's eye view, so you don't have to wait, all the time until we get to the full 3D version. さらにそれまでの間、2.5D バージョンとして、上から見た世界のようなバージョンを 3D バージョンが完成するまでの間提供します。And what we have already available today, it's our 2D version, which basically consists of the map where you are able to choose your land plot and become a virtual landowner in the first financial district in the metaverse. そして左側にあるのが今現在私たちが提供しているサービスで、この 2D バージョンでは皆さんが世界初の金融街で土地を購入し、仮想土地の所有者になることができます。All right. And then what are the products that you can already acquire or purchase here and make a use of? では、すでに購入することができる製品にはどのようなものがあるのでしょうか。So first of all, every metaverse at its foundation consists of virtual land. まずはじめに、メタバース内のすべての、土地の基本の部分に、NFT の土地価格があります。これが、バーチャルの土地となります。And to better illustrate it, let's come back here to our Dubai example. So imagine this is what our world looks like right now, knowing that this is what it will become like next year. この左側にあるのが今現在の私たちのバージョンで、来年には右側のバージョンになると考えてください。So do you want to wait until we have it, until we are ready, until our world looks like this and, is getting populated and demand increases? ですので、来年右側のバージョンになり、私たちの人口が増え、私たちの需要が大きく拡大した後ではなく、ぜひ今のうちに参加してください。Or do you want to take your first mover advantage and acquire your piece of land at this stage, knowing that this is what it's going to become in just a year? 今現在、たった1年で左から右のように急成長を遂げると分かっている上で、今のうちに早い段階で土地を購入してください。All right. So let's get back to where we were. And that's right here. So once you become a virtual landowner, you can then purchase our virtual miners and attach them to your land. 一旦仮想土地の所有者になりますと、このようなバーチャルなマイナーを購入、設置し、報酬を生み出すことができます。All right. And here's again a big difference. So I need to jump again back to that slide. Sorry about that. Now here's the difference. Of course, it makes sense to become a landowner here, knowing that this is, what you will get if you simply wait. もちろんこの時点で、待つだけで右側の状態になると分かっている上で、左側現在の状況で土地所有者になることには大きな意味があります。But now think about it. As you're waiting for our highly skilled, highly experienced VR development team from ImmersiveX to create our 3D environment. ですが、考えてみてください。右側の
メタバースに向けて私たちの高い技術を持ったメタバースチームが開発を取り組んでいる間にも何かできることはないでしょうか。If there was an option for you to already make use of your land at this stage while you're waiting for it, to develop into the next stage. ですが考えてみてください。もしも今の段階ですでに、次の世界に向けて、次の段階に向けて成長する中でも、今持っている仮想土地を使用することができたら魅力的ではないでしょうか。And now this is exactly what our virtual miners can do for you. You can purchase the miners, attach them to your land, and they will then start generating a passive income for you. それがまさに私たちのバーチャルマイナーが行うことのできる仕事になります。このバーチャルマイナーを購入し、仮想土地に設置することで、このバーチャルマイナーが受動的な収入を生み出すことができます。And what you're going to earn here at GYMSTREET is our GYMNET token as a rewards token. GYMNET トークンになります。You got cut off here, Sora. Can you please repeat that part? ここで受け取れる報酬というのが我のGYMNETトークンになります。And right here we can see that we have a total supply of 594 million tokens that will be issued. こちらにあります通り、全体の供給量としては、5.9 億トークン、供給される予定です。And right there, 54%, which equals 320 million tokens, those are going to be distributed as miner rewards. そしてこちら、そのうちの 54%、3.2 億トークンがマイナー報酬として、配分されます。All right. And the next very interesting part for you is our buy and burn mechanism. 次。It seems like we're having connection issues here. It actually sounds like you're in a metaverse far, far away somewhere. Can you please repeat again the buy and burn mechanism? I'll repeat myself. 次の私たちの、面白い情報というのがこのバイアンドバーンのメカニズムになります。Thank you. So as an example, last month we burned 5.5 million GYMNET tokens. ここで情報として、先月私たちは590万トークンを燃やすことを実施しました。Now, without going into too much details about how this works and so on, let's just have a look at the price chart, what the buy and burn effect looks like. ここでそのバイアンドバーンのメカニズムについて詳しくご説明する前に、その効果についてお話しします。So as there are sales being generated, people are buying land, they're buying miners, and from the purchase amount, we always take a certain percentage to buy back the tokens and burn them. たくさんのお客様が土地を購入している中で、その購入額の一定の割合をバイアンドバーンに当てています。And since the beginning of the year, this has led to an 84% growth. そのことが今年2023年が始まって84% の成長につながっています。So that's what's happening here. Buy and burn. We create demand while we are reducing the supply. So if there's less supply but more demand, you can see what it does to the price.
倍の需要を生み出しながらと同時に供給量を減らしていることで、その価値の安定化と上昇が達成されています。And that's also a great thing for you to know that due to these mechanisms that are a fixed part of the system, they serve as a long-term price stabilizer for the rewards token that you're earning here with the virtual miners. このシステムが固定化された長期的なシステムとして組み込まれているおかげで、私たちの報酬トークン価格などが長期的に安定することが期待できます。Now, speaking of earning, we also have a very attractive affiliate system for those of you who would like to build their own business together with GYMSTREET. ここで収入といえば、私たちと共に収入をさらに増やしたいと考えている方向けには、とても魅力的なアフィリエイトシステムを持っています。All right, without going into all the details, just to show you a quick look at our affiliate plan right here. ここでも詳細についてはお話ししませんが、ここではアフィリエイトプランについてだけお話しします。So a total of 42% of the generated sales volume goes into the affiliate plan where you can earn a percentage up to 25 levels. 売上高の 42% が、このようなアフィリエイトプランに当てられています。And right here, you are earning a direct sales commission, meaning that at the moment, one of your sponsored partners makes a purchase, you will immediately earn your commission. このレベル25にも及ぶ、構成の中で、あなたのパートナーが、購入を行った際には、あなたに直接セールスのコミッションとして、その際に直接、利益が入るようになっています。Now, next to your direct sales commission that you can earn here, there are also various pool bonuses where you can participate in the worldwide generated turnover based on some qualification requirements that you would have to reach. これまでの直接セールスコミッションに加え、さらにいくつかのプールボーナスに参加することで、世界全体の売り上げに参加することもできます。そのためにはいくつかの資格条件があります。Now, in total, 68% of all generated sales volume goes into the affiliate system. すべて合計すると、全売上高の 68% がアフィリエイトシステムに当てられています。So that's because it's our primary growth model, actually. これが私たちのメインの成長モデルだからです。Okay, so instead of, paying money or instead of paying for advertising all over the place, we rather pay you to do the mouth-by-mouth advertisement and give you the opportunity to build your own business together with us. 私たちはいろんなところで大きな広告費を払い、広告をする代わりに皆さんの口コミに頼り、成長を目指しています。And one of the bonuses right here that's particularly interesting for everyone, that's our global line, the 90-day rally. そこで皆さんにとって特に魅力的なボーナスがグローバルライン90日間のボーナスになります。So 4% from every purchase that's being made is used for the global line bonus. すべての購入額の 4% がグローバルラインボーナスに当てられています。And based on your own purchase amount, on the value of your own purchase, you will receive a number of shares to participate in the global line and earn a commission from everyone else who joins after you. 自身の購入額によって、
株式数が割り当てられ、あなたよりも後に参加した方全員から利益を生み出すことができます。Now, when it comes to building your own affiliate business, we appreciate or we highly appreciate that you regularly send in pictures like these showing how you are using GYMSTREET to build your own business, to help us grow, and of course, with that, also grow yourself. そのようなアフィリエイトビジネスを作り出す上で、私たちも皆さんがどのようなアクティビティを行っているのか、ぜひ情報をシェアしていただきたいです。And if you bring in new partners, it's not necessary that you would have to explain everything to them yourselves. You can just send them to our YouTube channel again, where there's the tutorials playlist. And we already have 3 tutorials up there, also in Japanese. もしあなたが新しいパートナーに話を持ちかけている場合には、すべてあなたが説明する必要はなく、私たちの YouTube などのチャンネルを、見せていただくだけで、大丈夫です。例えば私たちの YouTube には3つの日本語版でのチュートリアルも投稿されています。Now, the latest we added was right here, how the turnover pools work, but the most important one for you is probably the onboarding process that shows you step by step how to get started at GYMSTREET. 私たちが投稿した最新の動画がこちら、ターンオーバーの仕組みについてのチュートリアルですが、チュートリアルの中でも最も大事だと思われるのは一番最初のオンボーディングプロセスとなります。そこで新しいパートナーがどのようにして参加できるのか一歩一歩解説されています。And then you will also find all our webinar recordings again on the YouTube channel in the special webinars Japanese playlist, where you can always come back there and rewatch the replays. そしてもちろんこのウェビナーも YouTube のGYMSTREETスペシャルウェビナーの日本語版という、動画一覧から再度見ることができます。And now I will share just 2 of the latest updates that are currently happening here that we will release shortly. ここでさらに2つだけ私たちの最新の情報としてアップデートを紹介します。Now, we have started to announce the simplified onboarding already weeks ago, but now we're only days left where we're going to actually activate that update. 私たちの簡略化されたオンボーディングプロセスについては、すでに数週間前から皆さんにお話ししていますが、現段階でもう数日中には開始できると思います。Actually, if nothing unforeseen gets in the way, our development team is planning to have it ready by tonight, so we might even start the simplified onboarding already this weekend. 実を言うと、もしもこれからトラブルがなければ、私たちの開発チームは今夜中にも簡略化されたオンボーディングプロセスを開始する予定ですので、皆さんもそれを、新しいパートナーに活用することができます。Now, for all the existing members among you, it doesn't really change that much. この簡略化されたチュートリアルは、簡略化されたオンボーディングプロセスは、既存のメンバーにとっては、新しい何か違いには結びつきませんか？ The only thing that you should already know in advance is that everyone will be required to add an email address to their existing profile. 既存のメンバーにとって知っておくべきことといえば、すべてのユーザーがメールアドレスを登録する必要が出てくるということです。Now, for new members, it does we now have it does give the advantage that you don't have to prepare a wallet first in order to connect to our platform. 新しいメンバーにとってはさらに利点があり、私たちのプラットフォームにつなげる前に、
ウォレットを準備する必要がなくなります。So new members can simply start by registering with an email and password as you're used to from any other online platform out there. 新しいメンバーはこれからメールアドレスとパスワードのみで私たちにつながることができるようになります。And in the first step, we will integrate additional crypto payments such as Bitcoin and Ethereum, where you get a QR code, for example, and you simply send your cryptos to that address to make your purchases. For those of you who are already somewhat familiar with these things. これからは私たちの、土地の購入方法が増え、ビットコインやイーサリアムなどの暗号資産、仮想通貨も加わることになります。And once that's working and being tested for about a week or two, we're then going to add even credit card payments in the next step. そのフェーズの間は、そのテスティングフェーズの間はそのままで、そのテストが終了しますと、さらにはクレジットカードも変わる予定です。And what's great about this update is that we lower the entry barrier. このようなクレジットカード決済などで土地を購入することができることの利点は、参加するハードルが低くなるということになります。So there are people out there who hear about this project. They would like to become virtual landowners, but then they hear about that they have to install a wallet. They have to get, BUSD and BNB and then connect so that they can make a purchase. And at that point, even though they want to get started, it seems like too much effort and they drop out. 世の中にはまだその仮想土地所有ということに関心があり、私も仮想土地所有者になりたいなと考えているけれども、そのためのハードルが高すぎて、BUSD を持っていないといけない、BNB について知っていないといけないなど、ハードルが高すぎてまだ参加できていない、参加を見送っているという人もいます。So with the simplified onboarding, this entry barrier will be removed completely. ですが、この簡略化されたオンボーディングプロセスにより、そのようなハードルが完全に取り払われます。Now, don't get me wrong, it will still be, you will still be required to set up a wallet so that you can mint your own virtual land and minor NFTs, but you can do it easily after you have made your purchase, and just take your time with it. もちろん、ミンティングのプロセスには自身のウォレットを持つ必要がありますが、その段階が最初から必要ではなく、登録した後に加えることができるようになります。All right. I mean, of course, we will post about this also in our Telegram groups. So just make sure that you follow along and always read what we publish there. 今お話しした情報、そしてそれからの詳細も随時テレグラムに投稿しますので、そこから最新情報を受け取ってください。But even if you don't do that, you are, of course, going to recognize once the dashboard looks slightly different. もしそれを怠っていたとしても、私たちのダッシュボードが更新されますので、何か気づく点があるかと思います。And now I want to release what we teased already in last week's webinar. We said there's something huge going to come. では、ここで、先週も少しだけ皆さんの耳に入れた、これから何か大きいことがあるというニュースについてもう少しお話しします。Now, of course, it's difficult to compress information like this or an update like which it's actually a huge update like this into just one slide. もちろんこのような大きなアップデート、更新情報を一つのスライドに短縮することは不可能です。Now, with this update, and we already revealed the name now, we are going to integrate another metaverse that we've recently acquired with the name of Kabutosho. ここで兜町という名前を発表します。私たちはここで兜町という名前のもと、最近、
手に入手したメタバースを私たちのメタバースと統合することをします。And since we're here in the Japanese webinar, I don't have to explain to you what Kabutosho is. そして皆さん、ここは日本語版のウェビナーですので、兜町が何なのかを説明する必要はありませんよね。Now, with this update, it will still take a few weeks to fully implement everything in our system. What you're going to get will be our metaverse will become somewhat like a multiverse with different financial districts combined together in one metaverse. まだすべての事柄を反映するのには数週間の時間がかかりますが、この兜町を含めて私たちのメタバースがよりマルチメタバースのような、いくつかのメタバースを持っているような形になります。And what's particularly exciting about this acquisition is that with it, we also integrate an already existing Japanese community into GYMSTREET. 今回の、私たちの購入において特に魅力的な点が、この購入に伴い、新しいメタバースの購入に伴い、日本人の新しいすでに出来上がっているコミュニティを手に入れることができたという点です。And with it, there should be, of course, additional sales power. And just to remind you what this would mean for all of us. この新しいコミュニティの参加により、追加の解力が加わることが、私たちのコミュニティにとってもどのような意味を持つのか、想像できるかと思います。All right, now the following week, we're going to reveal some more details about this. We just wanted to, we would say, let the cat out of the bag. ここでは、これまでとなりますが、ここでは、私たちが言う袋から猫を出す少し情報を提供して皆さんに想像力をかき立てるという意味で少しだけお話ししました。So you will definitely want to join next week's session again. Today we have the starter webinar. Next week will be again our entire update webinar. ですのでどうか皆さんまた来週のウェビナーにもご参加ください。今週はスターターウェビナーでしたが、来週は更新事項のウェビナーとなります。Now, until then, let me remind you of our link tree where you find all our social media channels combined so that you can, go ahead and follow us wherever you'd like to. それまでの間、私たちリンクツリーにあります、各種 SNS から最新情報をお受け取りください。So I just post the address in the chat and then let me come over here. I already received the list from Sato, which is great. So that's that. And then one thing, and then we're done for today, is this beautiful quote of a great man named Zig Ziglar. He is a famous sales coach and personal development trainer. となりますが、さらにここでジグ・ジグラーの、名言でお話を終えたいと思います。And actually, we would have to say he was. Unfortunately, he's not alive anymore. I really admire him a lot. I've read his books. I listened to his audios. And here is a very famous quote that I would just like to share with you. ここで彼の名言。私は彼を尊敬していて、今まで本も読みましたし、オーディオブックなども聞きました。彼の名言を最後に一つだけお伝えします。Now, unfortunately, we had to quickly translate the slides today. So this is done by the translation tool. What the quote should say is, you can get everything that you want to have in life if you just help enough other people get what they want.
彼のご紹介ですが、こちらの翻訳は翻訳ツールを使って急いで翻訳してしまった内容になりますが、こちらに書いてある通り、皆さんが欲しいものすべてを手に入れるには、皆さんの周りの方が欲しいものを手に入れるのを手助けすれば手に入るという言葉になります。So maybe you want to take the opportunity as we still have the slide open here, maybe write it down or make a screenshot and well, how to say that? Ingrain this quote, like read it, understand it, and inhibit. Maybe make sense, Sora. I'm not sure how to put it correctly, so that you can apply it to build your business. Once you understand this, it's a life changer. この名言が、ビジネス界においても、世界観を変えるような名言だと思っていますので、どうか皆さんこれを、今書き置いておくなり、検索して見てみるなりで、どうか脳裏に焼き付けていただきたいです。All right, everyone. So thank you so much for attending this week's GYMSTREET live webinar in Japanese. では皆さん、本日のジムストリート日本語版のウィークリーライブウェビナーに、お越しくださいまして、どうもありがとうございました。So I will now stop the recording so that we can do our land refer live. So make sure to stay in here. And I look forward to seeing you all again here next week, and ensure that every one of you brings at least one more person so that we can also grow the attendance of our live webinars. ここでウェビナーの録画を止めますが、この後抽選会を行いますので、参加している皆さんはどうかもう少し残ってください。そして来週も皆さんどうぞ参加ください。できたら来週はもう一人ずつ参加者を増やすことができましたら、全体としても成長が望めます。ありがとうございました。